Miren, por el costado derecho, por la banda de estribor, vamos a ver a lo lejos un puente. Se logra ver un puente que tiene una forma de la letra A. ¿Saben por qué tiene esta forma este puente? Ese puente Cruces, y fue inaugurado en 1974. Ese puente tiene esa forma para permitir el paso de embarcaciones que miden menos de 18 metros. Estas embarcaciones, una vez que atraviesan este puente, pueden navegar directamente hasta el Pacífico, ya que no deben atravesar ningún puente. Y nosotros en este preciso momento, y aquí vamos navegando por el río Valdivia, en estos momentos estamos ingresando a un canal. Y por el costado